Lakliba August ki shuba chayol phaobagi manungda Manipur Legislative Assembly session phamnaba leingakna warep loure haina Manipur leingak Information and Public Relation Minister Dr. SAPAM RANJAN phongdokkhre. Wafam asim megi tang mari da thokiba laibaktiba thokdo amada ashopan nangkraba MLA Vungzagin Valte gi matangda national media kharana aranba wafam sandorkiba du yaningda madi sengdokpaga mari leina pangthokpa pawgi mifam amada Minister RANJAN phongdokbani. Directorate of Information and Public Relation Office to Pangtokpa Pawgi mifam aduda Minister Dr. RANJAN hai Lakliba August gi ani shuba chayol natragana thenglabada ahum shuba chayol hogalakpa phaobagi manungda Manipur Legislative Assembly session phamnaba warep loure madugidama Business Advisory Committee gi mifam atubada phamnaba thorang tawba hore Minister RANJAN makhatana shahi asigi megi tangmari da thokiba laibaktiba thokdo amada ashopan nangkiba thalon asigi MLA Vungzagin Valte bu Manipur leingakna hanne yengbidre haiba wafam national media kharana phongdokliba adu laibakti Taudo adu Manipur leingakna condemn tawkiba loinana MLA Vungzagin Valte gidama angam batak to honaraga lakibane Taudo adu hek thokiba MLA Vungzagin Valte hospital da pukhatke si minister gi yatang matung ina mahama sham hospital da satuna MLA gi fibam hangkiba loinana Dr. Singda mahaki haksang gi fibam ngaihak leitana khangalakna ba hairamke Dr. Singna MLA Vungzagin Valte gi fibam soksilakpana maram oiraga Manipur gi wangmada punana ba hairake madudagi leingakna kudakta air ambulance Taurang Tauraga Vungzagin Valte bunongyai matungda Minister Susindro amashung Minister Dingona Imphal gi Betty Kendrojin International Airport tamna thindoktuna Delhi gi Apollo Hospital da airlift tawkibani Si Minister gi atang matung inna Education Minister T.S. Basant Kumar amashung BJP Manipur gi President A. Sarda anina Apollo Hospital da satuna MLA Vungzagin Valte gi fibam hangki loinana maha ki haksang gi fibam namit kuding gi pawlogduna mathau taba mateng leingakna pangduna laki matang asida MLA Vungzagin Valte gi loina bigesum mahak mashamaka phone da wari sanaki laibakti badi numit karani gi mamangda national media karada aranba wafam sandorikba du taseng nanuaite MLA Vungzagin Valte gi analaing da changki vasen phong pudimak MLA ama oibagi ikai kumnaba du utpa oina Manipur Legislative Assembly gi mai kaidagi hanjingani haibi wafam so Minister Dr. SAPAM RANJAN makhatana phongdokki Megi tang mari gi afternoon da Honorable MLA Thanlon Assembly Constituency gi Sri Vungzagin Valte gi matang sida government na karimta yengjan bidaba karimta thawasa bidaba duga wahai forgotten MLA kaya Manipur's forgotten MLAs kaya bas wahi khara yamda tabadasu yamda nuaitaba khara yawudu gi press keno tawjabani yamna nuaite thogdoktu megi tang mari ingsok lisingani ka kunumdoi yamna nuaitaba thogdok akoi government na so yamna condemn tawba loina na akoi violence condemn tawba baina loina akoi condemn tawduna lai akoi ma ki family amasung akoi adum tana duna haiba tare ma ki welfare ki namakta kari tawrige kholige do akoi dum tana duna lakpani